ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا وسيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون قوم سيبين يعني رَحْمَةِ الله الله سبحانه وتعالى menceritakan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tentang sikap umat yang terdahulu terhadap memegang dan berpegang teguh kepada agama agama yang diturunkan kepada nabi-nabi wahyu yang berisikan perintah untuk menegakkan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala dan tidak berpecah belah lalu setelah datang kepada mereka ilmu kejelasan maka umat-umat tersebut berpecah belah apalagi setelah ditinggal oleh para rasul kemudian kaum muslimin yang dirahmati Allah umat sebelum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaitu ahlul kitab dari Bani Israel. Mereka sudah berharap dengan kedatangan seorang Rasul sehingga dapat membawa kemenangan melawan orang-orang kafir. Namun apa yang terjadi setelah Rasulullah SAW muncul sebagai seorang rasul bukan daripada kalangan Bani Israel mereka dengki kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan menolak kebenaran menolak untuk taat sekalipun mereka mengakui kebenaran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kaum muslimin yang dirahmati Allah Itulah prolog pengantar. Ya Allah Subhanahu wa taala sebutkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di dalam surah Syura ayat 13 dan ayat 14. Lalu Allah Subhanahu wa taala perintahkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam setelah memberikan prolog Setelah memberikan pendahuluan setelah memaparkan tentang kejadian Allah Subhanahu wa taala berikan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tugas di dalam ayat 15 Allah Subhanahu wa taala berfirman فلذلك فادعوا واستقم كما امرت ولا تتبع اهواءهم وقل امنت بما انزل الله من كتاب وامرت لاعدل بينكم الله ربنا وربكم لنا اعمالنا ولكم اعمالكم لا حجه بيننا وبينكم Allahu yajma'u bainana wa ilaihi al-masir. Kaum muslimin yang dirahmati Allah. Allah Subhanahu wa taala memerintahkan kepada Rasul Falidzalika fad'u Oleh karena itu hai Muhammad maka hendaklah kamu menyeru manusia untuk menegakkan agama Allah Untuk bertauhid kepada Allah Tunduk dan patuh kepada Allah Untuk tidak berpecah belah Kaum muslimin yang dirahmati Allah Rasulullah SAW mengajak Manusia seluruhnya Karena ajaran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bukan terbatas untuk orang Arab bahkan kepada seluruh manusia berbeda dengan para rasul sebelum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mereka diutus untuk kaum-kaum mereka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diutus untuk semua umat berdakwah menjelaskan kepada mereka bagaimana mengibadati Allah mengesakan Allah bertauhid kepada Allah beribadah kepada Allah dengan cara yang benar maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diperintah fada'u hendaklah kamu berdakwah hai Muhammad kemudian kaum muslimin yang dirahmati Allah di dalam berdakwah di dalam mengajak manusia kepada ketaatan para nabi-nabi terdahulu para rasul-rasul terdahulu dihadap kepada penentangan-penentangan. Dan dihadapkan kepada musuh-musuh. Yang mengingkari mereka. Dan bahkan menteror mereka. Akan tetapi. Mereka diperintah oleh Allah subhanahu wa ta'ala untuk istiqamah. Demikian juga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diperintah untuk istiqamah Maka Allah Subhanahu wa taala menjelaskan wastaqim kama umirt. Hendaklah kamu hai Muhammad istiqamah tegak dengan lurus istiqamah tetap berada di atas petunjuk tetap berada di atas wahyu yang Allah Subhanahu wa taala perintahkan kepadamu bagi kaum muslimin yang dirahmati Allah, bagi umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kita juga diperintah untuk istiqamah di dalam beragama. Berpegang kepada wahyu, berpegang kepada sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan caranya mengikuti salafus saleh. Para sahabat, para tabi'in, asbah tabiin dan orang-orang yang mengikuti mereka dengan cara yang baik kaum muslimin yang dirahmati Allah termasuk suatu bentuk yang tidak istiqamah adalah mengada-ada di dalam agama termasuk bentuk istiqamah yang bukan istiqamah adalah membuat hal-hal yang baru di dalam beragama Karena hal-hal yang baru inilah yang membuat perpecahan. Tidak disyariatkan lalu dinyatakan sebagai panduan. Tidak diajarkan dijadikan sebagai standar nilai. Sehingga kaum muslimin yang dirahmati Allah apabila dikembalikan kepada ajaran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam maka ajaran-ajaran yang baru tersebut dipertahankan dan bahkan menolak untuk kembali kepada apa yang dilakukan, apa yang disunnahkan, apa yang diamalkan oleh salafus salih. Kau muslimin yang dirahmati Allah. Untuk menjaga agar tetap istiqamah. Kaum muslimin diperintah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diperintah wala tattabi ahwaahum. Ini perintah yang ketiga. Artinya larangan maknanya adalah perintah untuk tidak mengikuti hawa nafsu. Penjabaran daripada istiqamah. Jangan kamu mengikuti selera manusia. Jangan kamu mengikuti kemauan manusia, hawa nafsu manusia. Karena mengikuti hawa nafsu yang membuat manusia jauh daripada agama, jauh daripada ajaran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apatah lagi kalau sudah mengatakan bahwa ini adalah suatu kebaikan, ini adalah suatu maslahat padahal dilarang dan tidak pernah diajarkan dan tidak masuk di dalam kaedah-kaedah agama. Kau muslimin yang dirahmati Allah. Yang keempat. Allah subhanahu wa ta'ala memerintahkan kepada Rasulullah untuk mengucapkan. Wa kul amantu bima anzalallahu min kitab. Katakanlah hai hey hai Muhammad. Aku beriman kepada apa yang Allah turunkan dari kitab-kitab. Artinya, semua mukmin kaum muslimin yang dirahmati Allah harus meyakini dan harus beriman dan tidak boleh tidak boleh mengingkari keimanan kepada kitab-kitab yang diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada rasul-rasul. Kitab Taurat Wajib kita imani diturunkan kepada Nabi Musa. Kitab Zabur wajib kita imani diturunkan kepada Nabi Daud. Kitab Injil wajib kita imani diturunkan kepada Nabi Isa. Kaum muslimin yang dirahmati Allah, demikian juga Allah Subhanahu wa taala menurunkan suhuf-suhuf kepada Nabi Musa, kepada Nabi Ibrahim dan mereka adalah ulul azmi minar rusul. Kau mesti minat yang dirahmati Allah. Keimanan kita bukan berarti. Menjadikan kitab yang dipegang oleh umat agama sekarang ini. Yang dipegang oleh orang Yahudi dan orang Nasara. Perjanjian lama dan perjanjian baru. Bukan berarti kita menjadikannya sebagai cara untuk beriman kepada Allah dan cara beribadat kepada Allah. Karena kitab tersebut sudah dimansuhkan oleh Al-Quran. Lalu kita hanya menjadikan Al-Quran sebagai, sebagai pedoman. Dan wajib kita imani bahwa kitab-kitab tersebut adalah kitab yang sudah ikut campur tangan manusia. Allah Subhanahu wa taala menyatakan bahwa kitab-kitab tersebut ikut telah ditulis oleh tangan-tangan manusia. Kemudian kaum muslimin yang dirahmati Allah, keimanan kepada kitab juga mempunyai kesan bahwa wajib kita beriman kepada para rasul dan wajib kita beriman bahwa misi rasul itu sama yaitu bertauhid mentauhidkan Allah Subhanahu wa taala sehingga kita tidak mengatakan agama Nabi Musa adalah Yahudi, agama Nabi Isa adalah Kristen, tidak. Kita katakan mereka adalah orang-orang yang berserah diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Agama mereka sama mengajak untuk bertauhid kepada Allah. Karena yang mengutus mereka adalah zat yang sama. Kaum muslimin yang dirahmati Allah. Selanjutnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diperintah untuk menyebutkan kepada manusia wa umirtu li'adila bainakum Aku diperintah untuk berbuat adil antara kalian. Adil dalam menegakkan hukum. Adil di dalam menerima khilaf perbedaan pendapat. Ini kaum muslimin yang dirahmati Allah yang harus diterima oleh kaum muslimin. Bahwa hukum di dalam Islam tidak berlaku hukum yang tumpul ke atas atau tumpul sejajar kemudian tajam ke bawah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan, "Law kanat Fatimah binti Rasulillah sarqat laqata'tu yadaha." Andai kata Fatimah binti Rasulullah melakukan pencurian, maka aku sendiri yang memotong tangannya. Kau muslimin yang dirahmati Allah, Rasulullah tegakkan hukum kepada wanita Quraisy dan juga laki-laki Quraisy. Kemudian Allah Subhanahu wa taala memerintahkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk menyebutkan Allahu Rabbuna wa Rabbukum. Allah adalah Rabb kita dan Rabb kalian. Kalian hai orang-orang ahlul kitab, kalian hai manusia, kalian hai orang-orang musyrik mengetahui dan meyakini sepenuh hati bahwa Allah Subhanahu wa taala adalah Rabbuna. Allah Subhanahu wa taala Rabb kalian. Yakin kita. Semua kita yakin. Dan itu adalah Rabb kami. Yang kalian yakini sebagai Rabb kalian adalah yang kami yakini sebagai Rabb kami. Akan tetapi ketika kami mengikuti apa yang Allah perintahkan tunduk kepada Allah Subhanahu wa taala. Kami tunduk. Kenapa? Kalian wahai ahlul kitab tidak mau tunduk kepada Allah Subhanahu wa taala. Tidak mau tunduk kepada wahyu yang Allah turunkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahu rabbuna wa rabbukum makhluk yang besar. Makhluk yang luas ini tunduk kepada aturan Allah. Kenapa manusia sebagai makhluk yang kecil tidak tunduk kepada aturan Allah Subhanahu wa taala? Lalu Allah Subhanahu wa taala memerintahkan kepada Rasulullah untuk menyampaikan kepada manusia lana a'maluna wa lakum a'malukum. Ketika kami beriman. Kami beriman dan beramal saleh sesuai dengan petunjuk Allah. Maka kami akan mendapatkan amalan kami. Lana a'maluna, amalan kami untuk kami. Lakum a'malukum. Dan amalan kalian untuk kalian. Ketika kalian menyimpang dari ajar Allah dan tidak mau taat kepada Allah, maka kalian mendapatkan ganjaran yang pantas terhadap pilihan kalian yaitu lakum amalukum. untuk kalian kalian berhak untuk mendapatkan ganjaran yang pantas untuk kekuburan kalian bagaimana di mana bisa dilihat Allah Subhanahu wa taala mengatakan Allahu ya jama'u bainana nanti Allah Subhanahu wa taala mengumpulkan kita semua sehingga nampak di situ siapa yang beriman dan siapa yang tunduk kepada Allah dan siapa pula yang membangkang dari jalan Allah Subhanahu wa taala kekhususan yang harus diyakini oleh mukmin semua makhluk semua perkara dikembalikan kepada Allah Subhanahu wa taala wa ilaihil masir. Inilah kalimat sepuluh yang diajarkan kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam bahawa di atas dunia semua urusan diserahkan kepada Allah. Di dalam masalah agama, dalam masalah ketaatan diserahkan dikembalikan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Bahkan di dalam hukum-hukum kauning juga diserahkan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Maka di akhirat kelak mukmin harus meyakini semua perkara dikembalikan kepada Allah Subhanahu wa taala. Siapa yang mendapatkan ridhonya dan siapa yang berada di dalam tempat yang dimurkai oleh Allah Subhanahu wa taala. Semoga Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita kemudahan untuk meningkatkan ketakwaan dan iman, ketundukan untuk bertaat kepada Allah Subhanahu wa taala dan ketundukan di dalam usaha menjadi orang yang saleh tidak mengada-ada di dalam agama, tidak berbuat amalan-amalan yang menyelisihi ajaran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fa tabiru ya la'alakum la turhamun. الحمد لله الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يسلي لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يتق الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما Fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khala hadhi hadhi muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa syarral umuri muhdathatua. Kau muslimin yang dirahmati Allah. Jika kita menyatakan diri kita mu'min. Jika kita menyatakan diri kita orang yang orang yang orang yang saleh dan ingin menjadi orang yang bertakwa, maka kita harus menjaga ketaatan kepada Allah Subhanahu Wa Taala untuk menegakkan agama ini dan tidak berpecah belah. Karena penyimpanganlah yang menyebabkan manusia itu berpecah belah. Makanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nyatakan iyyakum wa muhdatsatil umur. Jauhilah oleh kalian perkara-perkara yang baru Wa inna kulla muhdasatin bid'ah wa kulla bid'atin dolalah wa kulla dolalatin finnar. Dan ketahuilah kaum muslimin yang dirahmati Allah. Penyebab perpecahan umat adalah timbulnya bid'ah. Dan sekarang kaum muslimin yang dirahmati Allah. Ketika ada usaha untuk mengembalikan kepada asal. Maka datanglah orang-orang yang mengatakan. Orang yang mengembalikan kepada asal adalah orang yang memecah belah umat. Sebagaimana Rasulullah SAW mengembalikan kepada agama-agama yang diajarkan oleh para Rasul. Mengembalikan kepada tawhid. Mengembalikan kepada ketundukan ketaatan kepada Allah. Maka semua Rasul dianggap orang-orang yang memecah belah. Kalaulah Rasul demikian, bagaimana pula orang-orang yang mengajak sesuai dengan dakwah para rasul. Allahu sallu ala nabiyyikum Muhammad wa ala ali wa sahbihi. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Innaka Hamidum Majid. Allahumma firli wa lana wal muslimina wal muslimat الأحياء منهم والأموات. إنك سميع قريب مجيب الدعوات. اللهم اهدنا الصراط المستقيم. اللهم اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اتنيابه. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وأنعم والحمد لله رب العالمين أقيم الصلاة